kikubwiye iki mu gihe nk'iki giki? Iki gitaramo kinyibutsa amateka, kinyibutsa ibihe bidasanzwe twabanye n'inshuti zikunda gospel. Imyaka myinshi ishize twagize ibihe byiza cyane, gutaramana n'abanyarwanda. Tuba tuvuga abanyarwanda kubera ko turi mu Rwanda, ariko haba harimo n'abandi. Bivuze iki guhurira kuri stage imwe n'abantu bakomeye nka Aime Uwimana, Apollinaire, Alexis, abasaza murabyumva mute mwebwe mbere yuko abandi babyumva? Ni umunezero, ni retrouvaille, kandi abantu dusangiye umutima w'ubwami bw'Imana, abantu dukunda Kristo kandi dukunda n'ibihugu byacu n'umugisha. Twibazaga Rwanda Gospel Festival ni Rwanda, hari ishusho y'igitaramo yenda kijya kibi Burundi kijya gusa nk'iyi Rwanda Gospel cyane. Kiba ryari, kiba cyitwa ngo iki? Cyitwa Burundi Himbaza Festival. Ni igitaramo ngarukamwaka gihuza aba artiste ba gospel benshi, kiba gihuza abo mwita abasaza abatama, kigahuza n'abajeune bariko baremerja muri gospel. Biba ari byiza cyane kandi n'umugisha kubera ko stage yihuriye ko abatama n'abajeune. Ni ukuvuga ngo hari guhesha agaciro igikorwa Imana yaduhamagariye, kandi kwerekana ubumwe ko kigomba gukorwa mu bumwe. Si ibyo gusa, abatanguye kera bagomba gutegura generation nshasha. Urebye ubona Apollinaire navuga ko uri mfura mu baramyi dufite muri kano karere, kubera ko abenshi iyo tubajije abahanzi batubwira ko akenshi kuramya babyigiye kuri wowe. Urabaza akavuga ngo Apollinaire, indirimbo zawe hano mu Rwanda mu worship team menshi nizo baramisha. Abakwigiraho Aime avuga ko njye naganira na Aime ambwira ko uri mu bantu batumye aza mu guhanga. Iyo wumvise nk'umuntu w'umuhanzi nka Aime n'abandi benshi dufite mu Rwanda buzi bavuga ngo ni wowe twigiraho, ibyo biguha iyihe shusho y'umuziki dufite mu myaka 30 cyangwa 5 iri imbere? Ubona bigezeho ugereranyije naho mwatangiriye naho mugeze aha? Natubwire kuri aba bahanzi nyine bakwigiraho. Iyo témoignage impa gushima Imana, intera gushima Imana no kurushaho kwicisha bugufi, kubera ko iyo wumvise umuntu avuga ngo wamubereye umugisha, wamubereye icyitegererezo, ni grâce. Iyo ushoboye kubera abantu exemple, ni imbaraga uhabwa n'Imana. Shoboye kuraba mu myaka iri imbere, bintera kubona ko hari icyizere gikomeye cyane ko mu myaka 5, 10, 20, 50 umuzika wa gospel uzaba uri ku rugero rukomeye cyane. Kuri icyo cyizere Apollinaire, tumaze iminsi tubona ku mbuga nkoranyambaga zawe n'iza Life Center ufata umwanya wo gutoza abaririmbyi, cyane cyane abaramyi, kuba umuririmbyi nyawe wuzuye umwuka wera. Mu by'ukuri abaririmbyi hano barabikeneye. Hari gahunda waba ufite yo kubasha kwigisha gutraininga abaririmbyi ba gospel hano? Gahunda turayifise kubera ko ibyo mubona hano byatanguriye kuri iyo step. Tuza hano ubwa mbere abantu ntibumva style, ntibumva n'umutima, cyari ikintu gishasha, kubera ko mu Kirundi tuvuga ngo umuhini mushasha utera amabavu. N'ikinyarwanda nuko. Icyo twatangiye, ibyo mubona hano ni resultat
y'iyo bike twari tuzi icyo gihe twari dufite umuhate wo kubyigisha abandi. ubu niba ugeze kuri rwego ugereranyije n'intumbero wari ufite biri kuri rwego? Ya ni urwego navuga ko rushimishije, ariko urugendo ruracyari rurerure kuko haracyari byinshi byo kwiga. Apotre, namenye amakuru ko sindareza gusubiza mugenzi wawe. Yes, gahunda irakomeza yo kwigisha, kubera ko kuramya no guhimbaza ni ikintu kirenze, kiri beyond kuririmba, kiri beyond muzika. Development y'umuzika ni kimwe, ariko gutahura cyangwa se kudefinisa praise and worship, kuramya no guhimbaza ni kindi kigomba gutangirwa amahugurwa. Tugomba kwicara tukakora evaluation, urugendo tugenze, aho tugeze, aho tugomba gushika. Rero uwo ni umwitwarariko, ni susi dufite umwigisha wese agomba kugira yo kureba imbere cyane kugira ngo habe izo gahunda za training, izo gahunda rero n'abana bacu yuko Apollinaire ashobora gushinga ishuri nk'ijya afite ubujumba cyane rwose, cyane hano mu Rwanda. Yego. Apotre, namenye amakuru ko Shemeza Worship Music Church wazanye, ubwo nyine ndabivuga uko nawe urabigorora uko. Okay, ni Shemeza Music. Shemeza Music Temple. No, Shemeza Music. Akantu ka Temple nabonye muri church. Temple ubugiye kuri side ya Eglise Church muri rusange. Okay, yes. Ariko hari minister cyangwa se icyo mwakwita worship team, umwihariko abakora iyo ministry ya mu buryo bwa muzika no kuyobora abantu muri natohoje ko hari itsinda rinini mwazanye rizaza ku munsi w'ejo riciye mu Kirundo rikambukira i Nemba. Abantu ku cyumweru bitege ko Shemeza Music from Burundi izaba irimo gukora ibintu bidasanzwe muri camp ya Kigali mu gitaramo watumiwemo n'umuhanzi na David n'abandi. Ndumva langage y'umutangazamakuru by'ukuri twiteguye gusavinga. Abo barahari bono barahari kandi biteguye gukora ibintu byiza, hamwe tuzashobozwa n'Imana. Dusoza niki ubwira abanyarwanda aka kanya kuba ugeze mu Rwanda, niki kikuri ku mutima, niki unababwira ku gitaramo? Ikintu nabwira abanyarwanda nuko batahusha akaryo, batahusha iyi opportunity, bagomba kuyihusha. Karibu rwose, tuzagira ibihe byiza hamwe, tuzishima mu Mana, kandi twari tunakumburanye. Turabakumbuye kandi turazi, nanjye ndazi ko mwari mudukumbuye. Tuzabona ibihe byiza byo kuramya no guhimbaza hamwe. Apotre, ukiboneye invitation wabyakiriye ute? Wumvise ute mu mutima? Wabyakiriye ute mu by'ukuri? Ese ntago wabanje gusa nunaniza bitewe wenda na gahunda ndende wari ufite? Izo ngeso ntazo mfite, ntazo nsanzwe mfite, kubera ko izo ngeso zo kunanizanya kunaniza bene data barimo gukorera Imana nk'uko ndimo gukorera Imana, barimo gukorera igihugu cyabo nk'uko nanjye ndimo kugikorera, ntago nabananiza. Numvise nishimye kandi numvise nkumbuye kuba muri ibi bihe byo kuramya. Tubonye madamu wawe, madamu Jeannette, mama Pasteur, tuzamubona kuri stage nawe aririmba ku cyumweru. Cyane rwose, n'umuramyi mwiza. Ariko twavugana na David ho gato mbere ko twakira David. Wiyumva gute umwigishwa watoje mukaba muri kugenda iki gihe? Ariwe David. Wamuvuga dukeneye ubwo muri kumwe ugira icyo umuvugaho David, icyo wamubonyeho kugira ngo n'abandi babyumvireho. It's an honor, ni shema. Ni cyubahiro. Ishema. Yeah, ni cyubahiro, ni umugisha kuba turi kumwe. Numwe mu bigishwa, hari igihe umwigisha atoza abantu bamwe bakamunaniza, abandi ntibakore ibyo batojwe. Numwe yakiriye umutima mu minsi ya mbere, akunda Imana kandi yitaba umuhamagaro,
kandi ajya mu nzira Imana imushakamo, yakira umutima kandi agira n'umwete wo gukorera Imana nk'uko yabimbonyeho. Niyo mpamvu arimo kubera umugisha amahanga, kandi niyo mpamvu u Rwanda uyu munsi rushobora kuvuga ngo David turamukeneye, nk'uko ibindi bihugu bishobora kuvuga ngo twarumvise David uwamutoje, twarumvise David umwete n'umugisha ari kubera abantu. Niyo mpamvu rero ni honneur, I'm proud of him, kandi ndizera ko muzagira ibihe byiza. Nitwa David Nduwimana, nkaba ndi Murundi, nkaba nakuriye mu muryango w'abana 7, abahungu 5 n'abakobwa 2. Nkaba navuye mu muryango w'abakristu, banje n'umupasitori. Hama nkaba natangiye kuririmba mfite imyaka 7 muri Sunday School. Hama duhura na Apollinaire mfite imyaka 12, 13. Niyo natangiye, nayo nahuye nayo, niyo muntu wa mbere yampaye stage, kuba nshobora guhagarara, hama afata risk yo kunyemerera tangiye gukorana. Twagiye mu Rwanda inshuro nyinshi cyane dukora ibikorane muri Life Center, n'ibyo shije twapfuyemo. Hama indirimbo ya mbere nasohoye yari Yesu ni wewe nizigira, indirimbo yakunze cyane muri 2010, 2011, 2012. Hama ni album ni wewe nizigira, niyo twabikoreyemo. Hama album ya kabiri twakoze harimo indirimbo yitwa ndazi kushobora gukora ibirenzi byose. Hama njya muri Australia kuva muri 2013, niyo twabanje gukora ibikorwa by'Imana hariya. Ikindi nkaba narize umuziki, ibijyanye na songwriting, music business na copyright, na live performance. So ni ibintu nize bijyanye no gufasha abantu, n'ikintu kijyanye na music directing, kwandika indirimbo cyangwa kwandika amanote, ufasha abantu gukora music in level, international level. Hama nisanga ninjiye muri music industry in Australia gukora ibikorwa bitandukanye mu ma stage atandukanye. Nkaba officially nkora nk'umu music director muri icyo gihugu nyene. Nkaba maze imyaka 10, nkaba nagarutse kwa kabiri uheze niyo nashikije. Amakuru mfite nuko indirimbo y'igihugu yo muri Australia niwe wayiririmbye, niwe wayanditse indirimbo y'igihugu yo muri Australia? Sije nayanditse, je nayiririmbye gusa nkuko abandi bayiririmba, ariko icyabaye nuko byabaye nk'ibintu bya mbere bibaye mu mateka yose. Ari nk'umwirabure kuririmba indirimbo nk'ijya, guhagarara muri bijya y'amastade, ni ibintu bikorwa n'abantu babo, cyane cyane abantu b'abahanga cyane bakomeye. So ni yabaye nk'iteka Imana yanteye, cyabaye nk'ikintu gihindura amateka y'icyo gihugu, kubona umuntu w'umwimika aje mu gihugu kitari kiwe atavukiye, hama ugaca ufata the lead kuri icyo kintu, cyabaye ikintu cyiza cyane. Navuga ko Australia wayifashe mu muziki, noneho tubwire mu buryo noneho bwa muziki n'insengero zabo. Nzi ko habaye abazungu cyane, usengera mu rusengero rw'abazungu gusa? Ni urusengero rw'abazungu gusa, niwe mwirabura wenyine? Ni mwirabura wenyine. Ni ishengero ry'abantu 1000, nkaba ndi mwirabura wenyine, nkaba ndi mu music director w'iryo shengero. Barakwemera, ubona ubuhanga bwawe batabukemanga ko hari abagira n'irondaruhu, bimanaging gute? Niba baranyemera kuko namaze imyaka 5 ndabikora. Nkaba ndongoye umugwi w'abantu 35 b'abaririmbyi n'abamuziciens n'abandi 10 bakora ibya sound system na production mu buryo bwose. Uburyo bw'amafaranga bikugejeje kuki? Twavuga ko uri umuntu muri urwo rusengero rw'abantu 1000, umuntu umwe w'umwirabura, noneho ubayobora, twavuga ko uri umukire muri urwo rusengero. Sinzi ubukiri kuvuga, ndazi ko amafaranga nibyo ndi kuvuga, amafaranga ubushobozi byose. Amafaranga Bibiliya ivuga ngo udakora ntakajye. Rero iyo ukora umusaruro uraza, ariko ibintu by'ubukire ntabyo nibaza. Ariko icyo nzi, ndazi ko igikorwa cyose umuntu akora kiramwinjiriza. Ndashaka ko ubwira abantu ba gospel bazi ko ibintu bidashobora gutunga abantu, bazi ko hari ugiye ari kubikora gusa just kugira ngo tubikore mu mirimo y'Imana, bagatekereza ko bari bujye mu bindi bakabivanga, bigatuma batabikora neza mu buryo buri professionnel. Nihe message watanga? Ibintu biragabura. Okay, ikintu cya mbere novuga ni ubwa mbere no gufata igikorwa cyawe nta mwuga udakiza, niko tuvuga mu Kirundi. Uko ubikora kose, ariko ushoboye gufata ikintu cyose ukora ukagiha agaciro, ukagikora ku rwego ushaka kwibona mu myaka 5 cyangwa 10 iri imbere, nibaza nta kintu na kimwe
kirashobora kugoyesha kubaho. David uyumva ute muri kino gitaramo cya Alex yateguye na Alex Dusabe ugiye guhuriramo n'abantu bakomeye ariko noneho by'umwihariko ugahurira na papa wawe kuri stage? Jegwe yabona Apollinaire akaba ari we muvyeyi wanje, yabona Alex Dusabe, yabona Aime, yabona na Prosper n'abandi bose niteka kuko abanyarwanda n'abarundi twama dukorana kandi nibuka Alex ampamagara tuvugana kuri iki kintu twavuganye ibintu byinshi cyane twibutsanya ibya kera kandi ndazi ko iki ni igihe cyo guhembuka je nabona ko ari igihe cya restoration kandi sinivyo gusa ni ndabibona nka revolution, ni igihe cyo kuzana a new sound, ni igihe cyo kuzana gutangura kwagura tukazana n'ubuhinga twakuye mu bihugu bitandukanye tuzana kugira ngo dushobore kwerekana new generation iyo ibintu biko biragenda. Hari ikintu wavuze wize kandi numva nakubazaho kandi numva cyagirira akamaro akarere wakomotsemo. Ibyo wize bya copyright, music director, ni ikihe kintu nawe ushobora kuzakora nk'uko nawe wafashijwe na Apollinaire? Nukuvuga ngo ibyo wagiye gutanga wabivanye kwa Apollinaire, nawe ari byo uvanye hari uri kwiga hari kandi uri gufasha navuga abazungu benshi uretse wo mwirabura gusa. So niki uri gutegura gufasha abantu bagukunda nko mu Rwanda no mu Burundi? Ikintu ndiko ndategura kuza hari nk'umugwi dufise uzoza mu mwaka uza tuzokorana nabo. Rero kubijanye n'ivyo jewe nshaka kuba narize nibaza ko tuzoronka imyanya tubitegure neza, si kuba yirimbye gusa n'abakora business, abafise ama companies, ama organizations, tukabereka ingene dushobora gukorana kuko ni ibintu nibaza ko nimba uyu munsi ibihugu byo hanze biteye imbere nuko habaye kumvikana, habaye kwicara hasi abantu bakaganira. So ibintu bijyana na music business ingene bikorwa, copywriting canke live performances, ivyo byose uko umuntu yobikora canke sinivyo gusa na songwriting ni ikintu gikomeye cyane gituma ushobora kwenteresa abantu ibikorwa byawe canke bigatuma ugira umusaruro n'ikagenda. Niki uhereza power muri talent yawe? Ni gospel cyangwa artist? Ni gospel. Yeah, correct. Wabisobanura kubera iki gospel? Igituma ari gospel nuko niyo identite yanje, ndi umuntu yakiye Yesu nk'umwami n'umukiza wiwe, ndamuha ubuzima bwanje, ndamwemera ko nzomukorera kuko naronse ama deals atandukanye y'abantu bansaba gukora bitandukanye, ariko kubwa Kristo nakiriye, kubwa Kristo we yatanze ubuzima bwiwe kubwanje, icyo nokora sikindi nanje ni gushikana ubuzima bwanje nk'igitambo canke ikimaze. Mu ndirimbo zawe nihe iri favorite kuri wowe? Ayi favorite kuri jewe zose ziri favorite. But one song is my favorite song. Ni indirimbo natanguriyeko, Yesu ni wowe nizigira. So niyo ndirimbo ifite amateka menshi, ifite na background, nibaza ko niyo yabaye the beginning of where I am today. Abanyarwanda bitege kwinjira mu bihe byiza byo guhembuka no guhura na Yesu, kandi bitege no kwiga ikindi kintu gishasha nk'uko natugize kwiga ikintu gishasha. Amen.